D'Antone e Centonze, Speciale, D'Antone e Centonze. Troverete la lista della seconda batteria di tempi a giro e somma di manche.